Esimene mäng Rakvere turniiril, et pigem olid nagu kõik sellise rõõmsel, et see pikka aega mängides on. Viimast mängust on pikka aega möödas. Nii treenerid kui mängid ootasid juba uusi mänge ja esimese mängu kohta polnud nagu üldse viga ka, et oli häid momente, oli rabedad momente, mis on ka väga loogiline, kui on alles hooaja esimene mäng. Nii et võime need vead üle vaadata ja homme veel paremini teha.